Ацы бон мысынц Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы дӕр. Ӕххӕст ыл кӕны 90 азы. Хуыцауы сконд адӕймаг, интеллигент, нӕ бӕстӕйы патриот. Ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой иууылдӕр. Галазты Ӕхсарбегӕн йӕ фӕндаг райдыдта хъӕуккаг ахуыргӕнӕгӕй. Уыди нӕ республикӕйы рухстауӕны министр дӕр. Къорд азты куыста министры советы сӕрдары хӕдивӕгӕй. Разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕн. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны азтӕ рауадысты цымыдисаг ӕмӕ ӕнтыстджын. Галазты Ӕхсарбег Къостайы сфӕлдыстадӕн стыр аргъ кодта. Уӕлдай кадыл нымадта, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕгимӕ иу бон кӕй райгуырд, уый. Нӕуӕдзӕм азты Галазты Ӕхсарбеджы снысан кодтой Цӕгат-Ирыстойнаг областы комитеты фыццаг секретарӕй. Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сӕрдарӕй 1994 азы та сси Цӕгат Ирыстоны президент. Уый стыр ӕвӕрӕн бахаста Цӕгат Кавказы сабырдзинадмӕ. Галазты Ӕхсарбег ма историйы баззад уымӕн, ӕмӕ йӕ хъӕппӕрисы руаджы командӕ «Спартак-Алания» ссис бӕстӕйы чемпион.